Maaf Bang Ustadz, kalau begitu kita berdua ke kios dulu ya. Sabar. Ustadz lagi mikir. Ustadz ini kan sedang mencari orang yang tepat untuk menjadi bendahara musola kita. Bang Ustadz, gimana kalau kita bagi tugas aja? Hah? Bagi tugas? Itu sore pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, solusinya udah terjawab. Ini saatnya Ustadz duduk. Aduh. Kenapa kita berhenti, Bu? Saya aus, Mang. Kita istirahat dulu ya. Tapi... Nggak apa-apa, Mang. Ismet udah banyak yang nyari. Kita ngadem dulu sambil minum es. Nggak apa-apa kan? Ayo, Mang. Pak, saya numpang istirahat boleh? Silakan, Bu. Ayo, Mang Dharma, duduk. Kita minum dulu. Ayo, duduk dulu. Pak, pesan es teh manisnya 2 ya. Baik, Bu. Sio mama, kakak Bu betul. Tadinya juga saya kaget kakak Bu. Kenapa ada tiba-tiba orang pesan pelek dalam jumlah banyak? Saya sudah ambil uangnya lagi. Balikin uangnya. Udah sekerai kakak Bu. Maaf kakak Bu, saya angkat telepon sebentar. Halo saudara. Ya Bang Firman. Saya minta maaf, saya lupa kasih tahu. Barang yang saya pegang, ternyata saya sudah janjiin buat orang lain. Waduh, kok bisa Bang? Iya, saya minta maaf. Jadi uangnya saya kasih kembali. Kapan nih kita bisa ketemuan? Yaudah nanti saya kabari ya. Oke, terima kasih banyak. Sialan Sukirman. Hampir aja Sukirman masuk jebakan Ngai. Ini pasti ada campur tangan Bondan. Nggak mungkin Sukirman sendirian. Otaknya nggak nyampe buat mikirin kayak gini. Yuk ambil lagi duitnya. Siap, Bang. Aku cemburu. Ini tidak bisa dibiarin. Ternyata wajahku sendiri. Satu lagi Pak. Yang satu gulanya yang dikit. Soalnya nggak boleh banyak-banyak makan gula, takut diabetes. Kalau yang esnya banyak, buat Mang Darwi. Itu tahu, Darwi, Dharma Wiwi, cie cie. Kok bisa jadi lu sih, Wi? Lu siluman ya? Bisa berubah-ubah wujud? Gue kan ngajaknya Mang Dharma. Kenapa jadi lu? Kok sih, Kek? Ibu mau ngomel. Kalau ibu mau ngomel-ngomel, bentar, saya tak tidur dulu. Ayo, sekarang ngomel. Ih, enak aja lu mau tidur, gue suruh ngomel. Emang gue tukang dongeng? Wi! Apa ya? Opo yo, opo yo. Ih, stres kali lu ya? Maaf Bang Ustadz, kalau begitu kita berdua ke kios dulu ya. Sabar, Ustadz lagi mikir. Ustadz ini kan sedang mencari orang yang tepat untuk menjadi bendahara musola kita. Bang Ustadz, gimana kalau kita bagi tugas aja? Hah? Bagi tugas? Bagi tugas bagaimana? Jadi, Bang Ustadz bagian mikirin akhirat, Guntur sama Ronald bagian mikirin dunia, supaya seimbang dunia sama akhiratnya. Iya. Begitu ya? Kalian ini kok makin hari makin pinter. Kayak Ronald, Bang Ustadz. Kayak gue dong. Oh ya, terus. Jadi biar Guntur sama Ronald tetap dagang, supaya barang dagangannya tetap laku. Bang Ustadz cari bendahara musola, supaya akhiratnya juga tetap jalan. Iya. Kalau begitu, untuk meringankan tugas akhirat Ustadz, dan juga kalian mendapatkan pahala, kalian bantuin Ustadz. Bantuin apa, Bang Ustadz? Bantuin cari bendahara musola dong. Bang Ustadz, kita cari satu-satu aja, kita tawarin siapa yang mau. Cakep, cerdas, ayo. Bang Ustadz. Apalagi dong? Bang Ustadz di sini aja. Iya benar Bang Ustadz. Masa Bang Ustadz mau ngikut keliling? Ntar Bang Ustadz bisa capek. Hah? Kalau capek ntar Bang Ustadz bisa sakit. Hah? Kalau sakit, Bang Ustadz nggak bisa ngajar di sini. Ah, iya. Bang Ustadz jangan ikut ya. Iya. Nanti begitu dapet, orangnya kita bawa ke sini. Kita temuin sama Bang Ustadz. Ya udah, iya. Kalian memang cerdas. Kayak gue dong. Ya udah, Ustadz tunggu di sini. Kalau gitu kita pamit Bang Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ronald, Guntur. Apalagi Bang Ustadz? Lupa ya. Ini yang gue tunggu. Sebentar, pindahin dulu. Berkah, berkah, berkah. Berkah, berkah, berkah. Silakan. Ngaji mulu. Kalau kita ngaji mulu, kapan kita mau dagangnya? Lu Guntur? Bukan, Diano Guntur. Gimana sih lu? Niat jualan apa kagak? Gua bolak-balik nyariin lu. Maaf, Bang. Mana barang gua? Lain kali kalau begini, gak mau gua bisnis sama lu. Nih. Makasih, Bang. Bang. Abang belanja apa sama mereka? Bukan urusan lu. Apa ngomong? Hah? Apa ngomong? Hah? Apa nih? Ah, Bang Budan, ini orang baru beli itu barang-barang yang mencurigakan nah. Dari ini nih, kurcaci-kurcaci. Kemudian, ayah naon ieu teh? Ayo kita kabur sekarang. Iya, ayo. Cepetan. Hah? Murid-muridku. Masya Allah. Begitu semangatnya nyari bendahara, dipanggil sampai gak denger. Iya. Murid-murid gua. Astagfirullah. Kau beli apa? Hah? Ini barang pasti tidak baik kan? Bukan apa-apa. Ayo bantu cek, Bang. Ayo periksa sudah. Mangkok? Emangnya lu pikir apaan? Iya, cuma mangkok.